Hmar Time chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Chang-er ni 3, kum 2024, Ningani a nih a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai. Manipur Ukhrul District-a khuo le khuo inkara buoina a suok leiin Manipur personnel pakhat ṭhangin mi pathumin an hringna an chan. Assam sawrkar chun sub-district hai chu co-district tiin a tlak. Sinlung Hills Council inthlanga HPC-in candidate pali a nei ding. Zani khan Mahatma Gandhi pieng champha a kum 155 tling lawmna nei a nih. Iran-in ballistic missile hmanga Israel a kap hnungin Israel sipai le Hezbollah hai chu Lebanon sim tieng nasa takin an inkap. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Tu ti hriet lohaiin an hren tang mek Meitei pahnihai chu sansuok dingin Meitei CSO 19-in Central le State sawrkar an ngen. CSO 19-hai laia hin AMKIL, Nupi Samaj, Tami Chingmi, NLANL, ANUL Bishnupur, NIMPAL, Thoubal Ima, Macha Leima, EECHAL, EEVFAM, Khoiramben Nupi Keithel Sengmat Sagat Lup, Khoiramben Phoibi Ima Keithel Women's Vendors Welfare Association, Paona Keithel Women's Welfare Association, UPF Manipur, NIPCO, MAPI Council, CADA le AMPFA hai an ṭhang a nih. Manipur Press Club-a CSO hai aiawha Nupi Samaj President Thokchom Ramani-in thu a hrilna a chun, sukhnukna dang um loin ṭhalai pahnihai hi sawrkarin a sansuok ngei a ngai a nih. Central le State sawrkar hin mi pahnihai sansuokna dingin thaw tak tak an la nei nawh. Kan dawtheina a tawp tah tiin a hril. Hren tanga um mekhai hi Thlaram ni 27-a SSC fe thlanga sipai intlar dinga an fena lampui inhmanga hieng ang thil hi an tuok a nih. Mi pathum an ni a, anni laia pakhat chu insuo nghal niin pahnihai hi hren tang an la nih. Hren tanga um mekhai hi New Keithelmanbi an fe tumnaa Awang Sekmai an lut zoin Kangpokpi District-a Keithelmanbi an lut lem niin report chun a hril. Johnson chu insuo a ni ta a, Thoithoi le Thoiba hai chu hren tang an la ni zing a nih. Hi le inzawm hin Director General of Police, DGP Rajiv Singh chu Kangpokpi a va fe nawk a, darkar 4 lai zet hun a va hmang niin report chun a hril a. Nisienkhawm mi pahni hren tanghai thua inthlasuokna thu thar iengkhawm a la um hri naw a nih. United Kuki National Army, UKNA hai Town Commander le Public Relations Officer, PRO ni lai zing Setkhawhau Haokip chu Churachandpur-a Kaprang khuoa tu ti hriet lohaiin an kap hlum. Report-in a hril dan chun Setkhawhau hi Thawṭanni zana kha kap hlum a ni a, kap hlum a nina san hi puong le hriet ding a um nawh. Thil tlung hi Kuki Civil Society Organization, CSO dang danghaiin an dem thu an puong a, thusuokin a tarlang dan chun Haokip hi a ina inthawk a sung le kuohai hmu hoia that a ni hmain ṭhuoi suok a ni thu an hril. Hnamin harsatna nasa tak a tuok laia sungkuo thila hieng ang dit um lo tak a tlung hi poi an ti thu an hril a, hnam sunga hieng ang thil tlung le hmalakna hrim hrim Kuki hnamin a pawm naw ding le mipui dem an hlaw ding thu an puong a, hma tienga mipuihai khawm tharum insuona laka inthawk insie kieng dingin ngenna an siem nghal. Thusuok hi Kuki Inpi Churachandpur, Kuki Chief Association, Kuki Khanglai Lampi Headquarters, Kuki Students Organization le Kuki Women Union and Organization for Human Rights hai insuo khawm a nih. Manipur Chief Minister N Biren Singh chun hnam tum tumhai chu political talks inbieknaa ṭhanga state-a hnam buoina fe mek sukfel dingin ngenna a siem. Imphal-a Mahatma Gandhi Hall-a Mahatma Gandhi pieng champha hmang a ni huna Chief Minister-in hi thu hi a hril a nih. Manipur-a tlangmi hnam le Meitei indona hi kum liem ta 2023 Thlaphur ni 3-a inthawk inṭan niin mihriem 200 chungin thina an tuok ta a, ralzam tam tak an um ta bawk a, a khaw tieng tienga inthawk khawma buoina sukfel tuma inremna lampui hrawa hmalatu an la um hri naw a nih. UNHCR, India sawrkar le international level hai Manipur buoina ngaisak a hlaw theina ding beiseiin Europe-a cheng Meiteihai chu United Nations Geneva Office hmaa broken chair hmaa an pung khawm. UNHCR session 57-na fe mek laia hieng ang hmalakna hi an thaw a nih. Hi huna fe khawmhai inrawitu tak Secretary IPR, IPSA, Akoijam Biswanath chun, tlangmihai chu a dem zek a, Myanmar mi Kuki Chin foreigner an nih tiin intumna a siem a, state-a central sipai 60,000 um mek le state force 30,000 um mekhaiin buoina an sukre thei nawna a lungawi naw thu a hril lang bawk a nih. Protest thawa ṭhang hi mi pasari vel an nih. Khangbor Village Authority le kohran tin ṭhuoituhaiin an lo rel ta angin, Chang-er ni 2 zan tieng dar 5 inthawk khan Khangbor Community Hall-a Manipur buoina le inzawmin khawtlang huopa bonghei ṭawngṭai program an hmang. Manipur buoina le inzawma ṭhuoituhai ta ding dam, tlawmngai volunteer hai ta ding dam, tlangmihai lai hi neka inthuruolna ṭha lem a um theina ding damin an ṭawngṭai a, Pathienin an thiltum a pek ngeina ding damin an ṭawngṭai a nih. Bonghei ṭawngṭai program hmang dinga hunghai hin mani fak aihai an hung chawi khawm a, hieng bufai chawi khawma umhai hi volunteers hai ta dingin an inhlan ding a nih. Nikum Thlaram ni 12, 2023 le tukum Thlaram ni 28, 2024-a Assam sawrkarin sub-district hming chungchanga thu an lo insuo ta chu hnuk kirin, tuta inthawk sub-district hai chu co-district-a hming thlak a nih ti thusuok a siem. Thusuokin a tarlang danin, tuta inthawk co-district awptu Additional District Commissioner hai chu Co-District Commissioner, CDC tia ko ni tang an ta, Assamese ṭawngin co-district hai chu Jama Zilla ti le, tuolsung ṭawngin Co-District Commissioner hai chu Jama Zilla Ayukta tiin ko ni lem bawk an tih. Assam sawrkar chun co-district 39 siem tharin, zing Chang-er ni 4, 2024 hin hawng ṭan ning an tih. Mizoram Sinlung Hills Council-in thlanga ṭhangtlang dinga ZPM le HPC-in inremna an ziek angin, biel 12 um lai, ZPM-in biel parieta candidate siem a ta, HPC-in biel palia candidate siem ve thung a tih. ZPM party hin Phuaibuang, Suangpuilawn, Vanbawng, Ratu, New Vervek, Sakawrdai North, Zohmun le Saipum biel an chang a, HPC party-in Khawlien, Sakawrdai South, North Ṭinghmun le Saiphai biel chang ve thung an tih. Party pahni hotuhai chun sawrkarna an chang a ni chun kum 2023-a party pahnihan inremna an lo nei tahai an bawzui pei ding ti an hril a, HPCD headquarters khawm Sakawrdai khuoa ngei sie an tum thu hrilin, kum 1994-a Mizoram sawrkar le HPC han inremna an ziek Memorandum of Settlement hai, Sinlung Hills Council Act 2018 hai sukpuitling dingin hma an lak pei ding thu an hril a nih. Mizoram Social Welfare Minister Pi Lalrinpuii-in Karnataka Deputy Chief Minister DK Shivakumar chu liem ta Thawleni khan Bengaluru-a inhmupuiin Mizoram House bawlna dinga ṭhangtlang dan ding kawng dang dang a hrilpui. Minister Pi Lalrinpuii hin Karnataka Deputy CM hi Bengaluru-a Mizoram House bawlna dinga Mizoramin a ram nei dan hai a hril a, DK Shivakumar chun Chief Minister khawm a lo hrilpui a, theitawp suopui an inhuom thu a lo hril a nih. Zani Nilaini khan Minister Pi Lalrinpuii rawiin Karnataka Tribal Affairs Director Yogesh T le a team hai bakah Bangalore Mizo Association ṭhuoituhan Mizoram House bawlna ding ram chu a hmun ngeia an en tlang nghal bawk a nih. Meghalaya tuolṭo party Voice of the People's Party, VPP chun Meghalaya sawrkar chu ditsak bik nei le sungkuo rorelna fepui angin an tum. State sawrkarin Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights, MSCPCR chairperson dinga Chief Minister Conrad K Sangma farnu Agatha Sangma a ruot le inzawma VPP-in hieng ang ṭawngbau a nei a nih. Kum 3 sung chel dinga MSCPCR chairperson dinga Agatha Sangma ruot a ni chu politics tienga a tawnhriet, experience le a thiemna liu liua ruot a ni thu le ditsak bik leia ruot a ni naw thu state sawrkar chun a thiem thu a hril ve thung a nih. Nagaland State sung khuorel siet tlung changa hmalatu Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA hril lawk danin tuta thla Chang-er ni 5 chen state sung district tin deuthawa ruo a sur ding ti a hril lawk. Hmun ṭhenkhata lem chu van inrum le ṭiek tlain ruo sur hi a zui ding ti a hril lawk sa bawk. Tuta kar Zirtawp ni chen khan district hieng Kohima, Niuland, Noklak le Peren-a hai ruo nasa takin a sur ding a ni a. District dang po chun hi sung vek hin chuong taluo intak ni lo van ruotui an dawng ve ding ti a hril lawk sa bawk. Khawmuol a ṭha naw ding lei hin NSDMA chun state mipui fimkhura mani sin rel dan thiem dingin an cha a nih. Party inṭhuoi dan a kal tia intumin Tripura BJP chun State Party's Vice President Patal Kanya Jamatia chu party-a inthawk a hnawt dawk. Jamatia hin tulṭo party Tripura People's Socialist Party, TPPS a phun thar thu mipui hriet dinga a puong hnung a zinga BJP-in party-a inthawk a hnawt dawk a nih. Thla hmasak Thlaram ni 27 le ni 28 nia Mizoram khawpui Aizawl-a Commonwealth Parliamentary Association, CPA, India Region Zone 3 inkhawmpui nei ṭum khan Ministry of Development of North Eastern Region DoNER chu North Eastern Council, NEC le inkawp ta dingin an rel a, resolution khawm an thlak nghe nghe. Hmarsak biela project dang dang fepuia umhai a hlawtling zuol theina ding le sin inruolkhai taka fepui a ni lem beiseinain hieng ang thutlukna hi an siem a nih. Inkhawmpui ṭum hin Hmarsak biel po India Asian Trade Vision-a inṭhangsa tir ṭha an ti a, hi ding hin sawrkar thlungpui kuoma ngenna siem ni sien ti an rel sa bawk a nih. India hnam pa fam ta Mahatma Gandhi le Prime Minister hlui fam ta Lal Bahadur Shastri pieng champha zani chang-er ni 2 khan India ram pumpuia chawl puong a nih. Kum 1952 hnunga kum tina hmang India hnam pa pieng champha chu zani khan ram sung hmun hran hrana hmang a ni a. Mahatma Gandhi pieng champha a kum 155 puol hin India President Droupadi Murmu, Vice President Jagdeep Dhankhar, Prime Minister Narendra Modi, Lok Sabha Speaker Om Birla, Lok Sabha selkaltu ṭhuoitu Rahul Gandhi le Union Minister dang dang han India hnam pa hriet zingna hmun Rajghat-a inzana chibai bukin parte an sie bawk a nih. Ram ṭhuoituhai baka hin ram mipuihan hmun dang danga a hriet zingnain hun an hmang bawk. India Prime Minister hlui Lal Bahadur Shastri pieng champha a kum 120-na khawm hmun dang danga hmang a ni a. Vice President, Prime Minister, Lok Sabha selkaltu party ṭhuoitu le ram ṭhuoitu dang dang han a hriet zingna hmun Vijayghat-a inzana chibai bukin parte an sie ve bawk a nih. Inthlang election le inzawma vote fe dan tlangpui inkhi thiema hming inthang Prashant Kishor-in political party thar Jan Suraaj Party chu zani Nilaini khan dan ang takin an din tak thu Bihar khawpui Patna-a a puong. A hril danin a party thar hi kum 2 liem ta inthawk khan hma la ṭanin party angin an lo fepui ta a. Election Commission-in hrietpuina a pek hnungin dan ang takin mipui lai puongin hma an lak ṭan a nih. Jan Suraaj Party hin BJP a thlawp a, BJP inkhaina Hindu kulmut pawl RSS le hnam tlawm lem minority hai ta dingin rawng an bawl ding ti an puong sa nghal bawk a nih. Delhi Chief Minister hlui le AAP lu tak Arvind Kejriwal chun a MLA biel New Delhi Assembly Constituency sunga ngei um a tum leiin chang-er ni 4 Zirtawp ni hin a inhlu thar dinga insawn lut a tum. Zu le inzawma dan thar siem, Delhi Liquor Policy thubuoi leia lung in intang le Thlaram ni 17 nia bail-a insuo a ni hnung khan Delhi Chief Minister-a inthawk inbanin sawrkarin a hlu suoksan a tum chau ni loin sawrkara inthawk hamṭhatna a dawnghai popo intlain chang-er ni 4, 2024 hin a MLA biel sunga inhluin um chil a tum lem a nih. Congress MP le Lok Sabha selkaltu ṭhuoitu Rahul Gandhi chun kha hma deua sumdawngtu hausa Mukesh Ambani-in a naupa mo lawmnaa sum cheng vaibelsie sang tam tak a seng chu ṭul loa sum seng ral mei mei anga ngaiin Mukesh Ambani an thiem naw hle. Haryana Assembly inthlang ding vote campaign-naa thu hrilin Rahul Gandhi chun India mipui a tam lemin insung sum harsatna leiin an nauhai mo khawm ṭha takin an lawm thei ngai naw a, ṭhenkhatin loan lain mo an lawm hlawl chang a bo nawh. Narendra Modi sawrkar chun India rama sumdawngtu mi 25 ditsak bikin talo bo derin a vur a, mi naranhai ruok chu a hriet fuk naw thu le hieng mi 25 hai hin umzie boin sum talo boin an hmang a, mi naranhai ruok chun nitin fak fawm zawngna kawnga harsatna lien tak an tuok ve thung ti hrilin sawrkar thlungpui a dem hle a nih. Inrui thei chi khat, cocaine kg 500 vel dinga rik, cheng vaibelsie 2000 man hu zet ding South Delhi-a Delhi Police Special Cell han dap dawkin an man. Inrui thei man le inzawm hin mi pali Delhi Police han an man sa bawk. Delhi-a inrui thei man tam tak ṭum ni hiel dinga ngai a ni a. Ringdan chun tuolsung mi chau ni loin rambung danga inthawk inrui theia sumdawngtuhan kut an rawl ve ngei dinga ring a nih. Liem ta Thawleni zana bomb mit nei missile 180 hmangin Iran-in Israel a kap leiin, zani Nilaini khan India chun a khaw tieng tieng khawm inkei deia buoina le inhrietthiemna nawnahai dawkana inbieka sukfel lem dingin a ngen a. Buoina hi biel dang inkangkai tir lo dingin India chun ngenna a siem sa bawk. A tu tieng tieng khawm mi naran a bik takin nu le nau indoia an chunga kut thlak lo ding le an himna ngai poimaw tak dingin ngenna a siem. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chun Iran chu thung let a ni ngei ding thu a puong a. Iran-in bomb mit nei hmanga Israel a bei ṭum hin Jerusalem khawpui le Jordan vadung se velahai bomb ri hriet ding a tam hle nia hril a nih. Iran-in Thawlenia Israel nasa taka a bei hnung khan Israel sipai le Iran ṭhangpui hel pawl Hezbollah hai chu Lebanon sim tieng panga nasa takin an inkap zui. Iran chun Israel chu ballistic missile 200 hmangin thawklekhatin a kap a. United States le a thawpuihai ṭhangpuinain Israel sipaihai chun ballistic missile hi iengma loin an lo siem a nih. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chun hienga Iran-in missile hmanga a hung kap hi suksuolna lien tak a nih tia hrilin, Iran hin a suksuolna chung loa man a la chawi ngei ding niin a hril. Hieng lai zing hin Iran chun ballistic missile hmanga Israel an kap hi Hezbollah chief Hassan Nasrallah le Hamas political leader Ismail Haniyeh that an ni thungrulna a ni thu a hril a. Israel chun Iran hi na taka a bei let ding thu a tiem a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmangin hoi.